Нурзаман студиясы тартуулайт. I wake up to the sounds of the silence that allows for my mind to run around with my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that I told when my back is to the world that was smiling when I turned. Tell you you're the greatest, but once you turn, they hate us. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Smell the sympathy. Everybody wants to be my enemy. Look out for yourself. My enemy. Look out for yourself. But I'm ready. Your words up on the wall as you're praying for my phone, and the laughter in the holes and the names that I've been called. I stack it in my mind and I'm waiting for the time when I show you what it's like to be worse fit in the mind. Tell you you're the greatest, but once you turn, they hate us. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. Look out for yourself. My enemy. Look out for yourself. Look, okay, I'm hoping that somebody pray for me. I'm praying that somebody hope for me. I'm staying where nobody supposed to be. Posted, being a wreck of emotions. Ready to go whenever you let me know. The road is long, so put the pedal into the flow. The energy on my trail, my energy unavailable. I'ma tell him I still away go. Hey, when I fly on my drive to the top, I've been out of shape, thinking out the box. I'm an astronaut. I blasted off the planet, rock that caused catastrophe, and it matters more because I had it. Now I had, I thought about wreaking havoc on an opposition, kinda shocking. They want a static with precision. I'm automatic, quarterback. I ain't talking second, pack it up on panic, batter up. Who the baddest? It don't matter, cause we is your Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy. I swear I'll never be a sad no way. My enemy. I swear I'll never be. Mına bugün köpten kütkөн uluğuzdun ülpöttayın ötközüp жатабыз келин алып. Şu ең негізі улум şu бактылуу болсун, алган жары менен түбөлүккө бирге болсун. Көп бала чакалуу болушсун. Şu айылыбыздын эң алдыңкы жакшы үй бүлөлөрдөн болот деп ишенем. Şu turmuşka taşlagan adamları baysaldığı olsun. Vaktulu üyelerden bolup Allah Taala'nın koldaşında olsun sadaqalayınlarım. Şu Береке, менин уулум Абдалах садак болуп кетейиним. Мына үйлөнүп жатасың балам. Ушул үйдө ушу тойлор болуп балам. Sen көп балалы чакалы болуп, бизди сүйүнтүп, биз небере жетелеп, сенин жакшылыктарың көрүп эле жүрө бер улум. Бактылуу бол, балалы чакалы бол, өмүрүңө Кудайым берекесин берсин. Ушу силердин бактыңарга ушу биз бар болойлук. Сага ушу дем күч берип турайлык балам. Алган жарың менен бактылуу болайын анайым. Ушу келип аткан бүлөм дагы ак жолтой. Майлы сүттүү, күлүп жайнаган бүлө болуп чыксын мага. Ушу балдарым пешенесинде заманыбыз тынч болсун, эли журтубуз, тууган уруктарыбыз тынч болсун. Ушу үйлөргө дайыма тойлорго, жакшылыктарга келсин ушу тууган уруктарыбыз. Мен анайын балам көп ушу сүйүнүп турам балам. Мен силерди аябай жакшы көрөмүн. Силер менен мен дайыма жүрөгүмдү чабамын. Анайындарым. Ушу балам.
ошо Кудай кааласа ошо неберелерди жетелеп, чеберелерди жетелеп эле жүрө берелик биз атаң экөөбүз балам. Kızım, bugün sen жаңы жашоого кадам таштап жатасың. Биз үчүн бул күн өтө кубанычтуу жана толкунданган күн. Sen биздин үйдө гүлдөй чоңойдуң. Кыздарыбыздын бардыгы гүл болсо, сен ошо гүлдөрдүн канышасың. Ошо канышабай жылуулукту жаңы үйүңө алып барып, ошол жерден ошол үйдө бактылуу бол кызым. Барган жериңен бактап, кайын журтуңа кадырла, өмүрлүк жолдошуңдун баркын бил, дайыма баалап жүр. Баскан турмуш жолуңа байсалдуу болсун. Келечегиңе кең болсун, алдыңарда көп бала бассын, артыңарда мал бассын, көп балалуу болгула. Өмүрүңөр салмактуу, маңыздуу болсун, жашооңор жаркын болсун, турмуш жолуңа байсалдуу болсун. Сапасында сөз. Şergen kızım. Baktım ola kızım. Bargan жеринен бактап көп бала чакалыбыз айым. Биздин үйдүн эң эркеси. Садаканы шаптала көпөң тамашкан болгон түгүлү көрүп бактылуу өмүр сүргүлөр. Tenim askazum tirigim Siler menin bul jaşodo zirigim Dayım maga aytkan sözüң esimde Eң birinci teysin elge Can kuatım medirim Siler singer
Аталақ бақытты болғыла. Bismillah, сенің ойнап күліп достарымен тыныш бары жақсы ойнап күліп келгіле. Жолда етат болғыла. Алла талам шақ жол берсін. Оның Алла ақпар Абдалах, балам, әр бір күнің бүгінкідей болсын. Өмірің ұзын болсын, өрішің жайық болсын. Келген қыздағы дөлетті, ұрыс кешікті. Бақтылы болғыла балам. Тынч болғыла, аман болғыла. Дайым балдарың менен еш қашан араңарда балдар азайбағыла. Көбейсіңір көбей күлі балдарым. Бардыңарға денсаулық, бардыңарға бақтылылық. Ана Набадашкам қанша жылдан бері күткен ерсеңіз бүгін ниетімізге жетіп тұрамыз. Şu toyun bugünküdey qanday bolsa, oşo ömrüңнүн аяғына чейин ошондой болсун сада болойт. Бактылуу бол, кармашкан колу эч качан ажырабасын балам. Көп балалуу бол. Şu çolpa менен кеңешилейм эле бизден суранып калсын. Карап тургулачы, багып тургулачы деп. Көп балалуу бир айыл болуп көгөрүп өнөскүлө балам. Амин. Аллах акбар. Ак жок. Эми şu эже менен ушулардын айткандарына кошулам мен да, Абдулла акам. Сен да алган жарың менен бактылуу бол, тынч бол, аман бол, кай жерде болгула, тынч болгула, ден соолук бол, берсең бардыгыбызга. Şu бүгүнкү күнүңөр жакшы күндөрдөн болуп, аман эсен ойноп келди бар, тынч аманда жакшы ойноп тойго эртирээк келгиле. Амин. Аман болсун. Кара кеңеш. Амин. Улум, мына бүгүн үйлөрү, үпөт тойларды өткөзөлдү деп отурабыз. Мынага силер ушу таштаган, турмушка таштаган кадамыңар байсалдуу болсун. Бактылуу, эң жакшы үй-бүлөлөрдөн болгула. Эң негизи дайыма Алла Тааланын колдосунда болгула. Мына ушу аяшы уулдарым баарыңар тең эле ушу бактылуу болгула. Сен аман, жигит бир Шаймерден колдоп, жолуң арчыды, жолуксуңар кызыр алейкисалам колдоп, сен аман ойноп күлүп сак саламат ушу тойлордогу баралы, Абдуллах, мен анайын. Бак дөлөт башыңан кетпесин балам. Алтын башың аман болсун. Жүргөн жериң дайыма жакшылык болсун. Өзүң менен өзүң көбөйүп, ушу досторуң менен, жүз туугандарың менен дайыма жакшылыктардын үстүндө жүрүү. Эсен аман ойноп, сак саламат баарыңар ушу келишиңерге мен тилектешим балам, Етят болгула, жакшынакай болуп, көңүлдөгүдөй ойноп келет. Москвадан келип сүйлөбөй калсаң болбойт. Абдалах уулум, бүгүнкү үйлөнүү тоюң кут болсун. Ушул досторумдун алдында жүзүң жарык болуп, дайыма ушу кылмай экөөңөр
ушу турмуш жолун аттантасыңар, ошо турмуш жолуңар байсалдуу болсун, кенен болсун, Аллахымдын жакшылыктары силер менен дайыма бирге болсун. Көп балалуу бол улум. Ошо өзүң менен өзүң көбөйүп эле ошо акам менен жеңем сүйүнтүп, ошо сени тапкан ошо акам менен жеңеме да ден соолук, ошо силердин жакшылыгыңарды, урмансыздыгыңарды көрүп эле балпайып жүрө беришсин, а. Силер дагы азыр жолго чыгабыз деп атасыңар, ошо жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун, а. Эсен аман кызды алып, ойноп, күлүп келип калгыла. Амин. Жакшы ойноп барып келдиңерби? Жакшы барып келдиңер балдарым. Аман баргыла, аман барып, аман келгиле. Амин. Sen dagı. Şunday toylarda жүрсөм. Toylarda
Az girgende nima olsun? Syomkaga kerak mi? Ber. Kerak mi? Kerakmi? Syomka Gel, namaz kılın. Sen oturma. Ha. Bunlar oturup ne taşlar cevizle uyallar. Girile. Arge. İşte öyle Hazret. O cücüler başlıyor. Otur. Allah seni. Uyalmay, şişir al. Bu kayıtlar ya. Çöndür mü nefesini? Aslında telefon yok mu? Gün aslında. Telefon görmüyor musun? Hadi adamlarda. Telefon kontrol sındırma o zaman. Kim? İyi maşallah. Çok öteydi. Amin. Ya Allah'ım. Şeyki yaşlı nikesini tölük topluğun. Allah Teala şeyki yaşlı baktılığı, geleceklerin kenki, balalığı, çakalığı, Allah Teala'mışlarga solik, elizge, yurtuzga, memleketizge, kızmatka, paydası tigen baldardan berin Allah'ım. Geleceklerin kenki, ne iştekiden kenki kılığı. Amin ballar, yolun arşıdır.
Koldaşlar kızır olsun. Sizlerge hem bizden ümitimiz çoğun, baktılı olgula, tilek maksatlarga jetkile. Allah'dan netlek kılgan olsalar tileğinlerdi versin. Yalağı bir akılman aytkan eken, men pul jinadım, mal jinadım kimler için? Balam menen kızım için. Oşanda men ne kıldım atam menen, nenem için degen eken. Ataňar men neneňer hiç kaçan eseňerden çıkmasın. Sizler baktılı olsaňar ataňar eneňer bär baktılı. Sizler jaydar jürgen bolsaňar ataňar eneňer daha jaydar bolar. Şu bizden tilegenimiz baňardy versin. Köp bala çakalı bolgula, tilek maksatlarga jetsin. Allah. Kızlarım, Abdullah, Ömer kızım. Turmuş yoluna atlamasınlar diye. Onlar baysallı olsun. Amin. Özüňerge Hudaýym ömür versin. Amin. Köp balalı bolgula. Hem jakşı günlerge birge bolsun. Amin. Baldaryňar çıgan mamleketlikge, Kırgızstanymyzga jaragan çıgan oğullardan bolsun. Amin. Daima jakşylykların üstünde şu iki tarapdan birde karagan, biz simyktagan üýgülerden bolsun. Amin. Jenge. Turmuş joluňar baysaldy bolsun. Baktly bolgula, köp bala çakaly. Amin. Samygam baktly. Amin. Allahu akbar. Umay Abdullah ha? Baktly bolgula. Karmaşlyk bolmagy çözüp birge bolsun. Hiç kaçan jamandy sürgöy. Köp bala çakaly, baktly ömür. Amin. Allahu akbar. Kana awasy bir süýlep goýsun. Amin. Aytılıp gelen dualar, balalar barda seni kabul olsun. Amin. Joluňar baysaldy bolsun, ömrüňer uzun bolsun, köp bala çakaly bollar. Gelecekte symyktangan joylardan jaşlardan bollar. Amin. Akjal. Dziewczę szkoła. Dziewczę szkoła. Ladies and gentlemen, Катя черный биммер, дымми, папа in the building, Микуши мозгимне. У нас тут своя хроника, уличная лирика, вот такая азиатская эстетика. Катя черный биммер, дымми, папа in the building, Микуши мозги. Меня не волнует критика и вся ваша политика. Это моя азиатская эстетика. You know what it is, bro. В моем рэпе нутро, оно летит микро. За мир и добро. Мой стиль дзюдо, бросаю через бедро. Я побеждаю умом, это чистый бон. Ты знаешь, кто я знаю, кто есть кто. Я в обойме всегда, несмотря ни на что. Звонки на мой телефон, отвечаю не всем. Не говорю много слов, только по делу алло. Люди пишут мне смс. Двигателями тут у каждого свой интерес. Концертные залы, подняты руки до небес. Неважно где.